एक बार वापस रिवाइज कर देते हैं। चलो, cos x plus y that is equal to cos x or cos y minus sin x or sin y. Cos x minus y that is cos x cos y plus sin x sin y. Sin x plus y that is equal to sin x cos y plus cos x sin y. Fourth number, sin x minus y that is sin x cos y minus cos x sin y. Fifth number, tan x plus y that is equal to tan x plus tan y divide 1 minus tan x tan y. And tan x minus y, it is same as tan x minus tan y divide 1 plus tan x tan y. Cot x plus y, cot x cot y minus 1 divided by cot y plus cot x. And cot x minus y, that is cot x cot y plus 1 divide cot y minus cot x. ओके, चलो इसके ऊपर से हम आगे की फॉर्मूला देखेंगे। cos 2x की फॉर्मूला, so we know that the formula of cos x plus y, we know that cos x plus y, what is the formula of cos x plus y? Cos x cos y, first formula, minus sin x sin y. Okay, replacing y by x, y की जगह पे क्या रख देंगे? x. Replace y by x, we get y की जगह पे x रख दो, तो cos x plus x, that is cos x into cos x minus sin x into sin x. Cos x plus x, that means cos 2x. Cos 2x. Cos x into cos x, cos square x minus sin x into sin x, that is sin square x. ये हमारी फॉर्मूला हो गई। Cos 2x formula is cos square x minus sin square x. So cos 2x formula is cos square x minus sin square x. ये हमारी फर्स्ट फॉर्मूला। ओके, ऑल टर्म्स कन्वर्ट इनटू द cos फंक्शन। अब सारे इसमें साइन को हम cos में कन्वर्ट करेंगे, तो पुट sin square x is equal to 1 minus cos square x. Sin square x convert into the cos square x. Therefore, sin square x is equal to 1 minus cos square x. Simplify this bracket. Cos square x minus 1 minus minus cos square minus minus plus cos square x. And cos square x positive, that is 2 times cos square x minus 1. So another formula, cos 2x is equal to 2 cos square x minus 1. That is same as 2 cos square x minus 1. And similarly, in resulting value 1, cos square x convert into the sin square x, convert into the sin function. Cos 2x, that is equal to cos square x minus sin square x. Put cos square x is equal to 1 minus sin square x. 1 minus sin square x minus sin square x. Therefore, cos 2x is equal to 1 minus 2 sin square x. That is another formula. It is same as 1 minus 2 sin square x. It is same as 1 minus 2 sin square x. बोलो क्लियर? यहां तक किसी को डाउट है? ओके, नो डाउट। चलो, ओके, नेक्स्ट वन, अनदर फॉर्मूला। cos square x is equal, cos 2x is equal to cos square x minus sin square x. It is same as cos square x minus sin square x, denominator is 1, divide by 1. What is the value of 1? Cos square x plus sin square x. Cos square x plus sin square x. Okay. Both term in numerator and denominator convert into the tan form. Sin में भी function, sin में भी value आ गई, cos में भी आ गई, convert into the tan form. So then numerator and denominator convert into the tan form. That both term, numerator and denominator divided by cos square x. दोनों को हम cos square से divide करेंगे. Cos square x minus sin square x upon cos square x. That is equal to
cos square x by cos square x plus sin square x by cos square x. Cos square x by cos square x, that is equal to 1. Sin square x by cos square x, that is equal to tan square x. Cos square x by cos square x, that is equal to 1 plus sin square x by cos square x, that is equal to tan square x. So that is the another formula number 4. Cos 2x is equal to 1 minus tan square x upon 1 plus tan square x. It is same as 1 minus tan square x upon 1 plus tan square x. But denominator is not equal to 0. So 2x is not equal to n pi n belongs to z. Okay. 2x is not equal to n pi n belongs to z. Denominator n का zeros की formula क्या? What is the function of tan zeros? That is n pi n belongs to z. तो denominator इसमें 0 नहीं होगा. Okay. Clear? Any doubt? So next formula sin 2x. What is the formula of sin 2x? We know that the formula of sin x plus y, sin x plus y, that is equal to sin x cos y plus cos x sin y. That is resulting value 1. Replace y by x. Replace y by x in result 1. We get हमारे पास आंसर क्या आएगा? sin x plus x. y की जगह पे हमने x रख दिया, sin x plus x. तो sin x cos x plus cos x sin x plus cos x sin x. So sin x cos x and cos x plus cos x sin x, that is both are same. It is 2 times sin x to cos x. That is equal to sin 2x. तो sin 2x की एक फॉर्मूला हमारे पास आ गई, 2 times sin x cos x. Therefore sin 2x is equal to 2 times sin x cos x. sin और cos दोनों के फॉर्म में आ गई. अब हमें tan के फॉर्म में कन्वर्ट करना है. Therefore sin 2x is equal to 2 times sin x cos x whole divided by 1. डिनोमिनेटर में 1 लिख सकते हैं. That integer form convert into the fraction form, rational number form. What is the value of 1? 1 is equal to sin square x upon cos square x. So 2 sin x into cos x divided by 1. 1 means sin square x plus cos square x. And convert it to the form tan form. Both numerator and denominator both by cos square x. Convert into the tan form. So 2 sin x into cos x divided by sin square x divided by cos square x and whole divided by sin square x by cos square x plus cos square x by cos square x. Okay, what to do? Numerator and denominator divided by cos square x is not equal to 0. So here 1 time cos cancel. It is 2 times sin x divided by cos x, and sin square x by cos square x, that is tan square x. Both are cut, plus 1 plus 1. Sin x by cos x, that is equal to tan x. Therefore 2 tan x upon 1 plus tan square x. That is the new formula sin 2x in the form of tan. Okay, sin 2x की एक और formula हो गई, that is same as 2 tan x divided by 1 plus tan square x. Okay, उसके ऊपर से हमने एक formula फाइंड कर लिया. उसके आगे हमारी formula आएगी tan 2x. चलो, how to find the value of tan 2x? We know that the formula of tan function sin 2x upon cos 2x. Okay, tan function की formula है tan 2x, it is same as sin 2x upon tan cos 2x. और sin 2x की formula क्या फाइंड की हमने tan function में? तो 2 tan x divided by 1 plus tan square x. और आगे देखो cos 2x के formula क्या है? What is the formula of cos 2x in the function
इन द tan फॉर्म। tan फॉर्म में फॉर्मूला क्या है? 1 माइनस tan स्क्वायर एक्स अपन 1 प्लस tan स्क्वायर एक्स एंड बोथ डिनोमिनेटर हैव सेम, दैट कैंसल आउट। देयरफॉर tan 2x फॉर्मूला, sin 2x की फॉर्मूला 2 tan x अपन 1 प्लस tan स्क्वायर एक्स। वी प्रूव ऑलरेडी। ओके, हमने प्रूव कर दिया। और आगे हमने प्रूव किया था cos 2x की फॉर्मूला 1 माइनस tan स्क्वायर एक्स अपन 1 प्लस tan स्क्वायर एक्स। तो 2 tan x that is equal to same as, therefore tan 2x that is equal to 2 tan x अपन 1 माइनस tan स्क्वायर एक्स, that is the formula of tan 2x। तो ये भी हमारी फॉर्मूला हो गई। तो sin 2x की फॉर्मूला भी हो गई, tan 2x एंड cos 2x। तो ये फॉर्मूला हमें याद रखनी है, cos 2x, sin 2x एंड tan 2x। ओके, क्लियर? एनी डाउट? sin 3x, sin 3x it is same as sin 2x plus x। We write the sin 3x that is equal to sin 2x plus x। We know that the formula of sin x plus y, sin x plus y, the formula is sin x cos y plus cos x sin y। ओके, रिप्लेसिंग x की जगह पे क्या रखेंगे? 2x एंड y इज इक्वल टू x। ओके, इस फॉर्मूला में वैल्यू रखेंगे, पुट दिस वैल्यू, therefore sin 2x plus x that is equal to sin 2x plus into cos y into cos y, y is equal to x into cos x plus cos x, x की जगह पे 2x, cos 2x into sin y, y is equal to x into sin x। तो sin 2x plus x की फॉर्मूला में इस फॉर्मूला का यूज करते हैं। तो sin 2x, x is equal to 2x and y is equal to x, x is equal to 2x and y is equal to x। तो sin 2x into cos x plus cos 2x into sin x। Okay, convert into the all value, convert into the sin function। What is the formula of sin 2x? आगे हमने देख लिया। What is the formula of sin 2x? 2 sin x into cos x into cos x। cos 2x की फॉर्मूला क्या है? What is the formula of cos 2x in the sin function? sin function में cos 2x की फॉर्मूला that is equal to 1 minus 2 sin square x into sin x। ये जो जिगजैग लाइन है उसकी जगह पे मैंने वैल्यू लिखी, sin 2x की वैल्यू 2 sin x cos x। ओके, so that is 2 sin x cos x into cos x, that is cos square x। Simplify this bracket, 1 into sin x, that is sin x, minus 2 sin square x into sin x, 2 sin cube x, 2 sin cube x। Again cos square x value convert into the sin function, that is 1 minus sin square x, cos square x is 1 minus sin square x plus sin x minus 2 sin cube x as it is, sin x and minus 2 sin cube x as it is। So 2 sin x into 1, 2 sin x minus 2 sin cube x plus sin x minus 2 sin cube x। So 2 sin x plus sin x, 2 sin x plus sin x, that is equal to 3 sin x। 2 sin minus 2 sin cube x minus 2 sin cube x, that is minus 4 sin cube x। और यही हमारी फॉर्मूला होगी। Therefore sin 3x is equal to 3 sin x minus 4 sin cube x। और ये फॉर्मूला हमें याद रखनी है, sin 3x that is equal to 3 sin x minus 4 sin cube x। Okay, sin 3x is equal to 3 sin x minus 4 sin cube x। Similarly, we prove the formula of cos 3x। Cos 3x, same to same, cos 3x is equal to cos 2x plus x। We know that the formula of cos x plus y. What is the formula of cos x plus y? That is equal to cos x cos y minus sin x sin y, minus sin x sin y।
Therefore cos 2x plus x, put x is equal to 2x and y is equal to x. x की जगह पे 2x और y की जगह पे x रखेंगे. That is equal to cos x. X means 2x. Y means cos x. Minus sin 2x, sin x. All terms convert into the cos function. What is the value of cos 2x? That is 2 cos square x minus 1. Cos 2x value, that is equal to 2 cos square x minus 1 in cos function into cos x as it is. Minus sin 2x value. Sin 2x value is 2 sin x into cos x. 2 sin x into cos x. Okay. Into sin x. Okay, sin 2x की वैल्यू और cos 2x की वैल्यू सब्स्टिट्यूट की है. Can we simplify this bracket? 2 cos square x into cos x. So 2 cos cube x minus 1 into cos x minus cos x minus 2 sin x cos x into sin x into sin x, that is sin square x, and into cos x. Again sin square x convert into 1 minus cos square x. So 2 cos cube x minus cos x minus 2 cos x and sin square x value, that is 1 minus cos square x. Okay. Therefore again simplify this bracket. 2 cos cube x minus cos x minus 2 cos x minus minus plus 2 cos cube x, and 2 cos cube x plus 2 cos cube x, that is 4 cos cube x. 4 cos cube x minus cos x minus 2 cos x minus 3 cos x. Therefore, you remember this formula, cos 3x is equal to 4 cos cube x minus 3 cos x. That is another formula. So sin 3x की formula 3 sin x minus 4 sin cube x, and cos 3x formula is 4 cos cube x minus 3 cos x. 4 cos cube x minus 3 cos x. बोलो क्लियर? इसमें कुछ डाउट?